Hai guys, jadi hari ini aku mau makan mie jebel. Ini belinya di sini, di kedai jajan ya. Mie jebel level 2 tambah sosis jumbo. Coba dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Porsinya lumayan banyak ya. Ini aku 11.000 karena level 2. Terus tambah sosis jumbonya 5.000 jadi 16.000. Bismillahirrahmanirrahim. Ini tuh sebenarnya nyemek gitu. Cuman tadi aku nggak langsung ambil pas udah jadi. Kayak udah lumayan kering gitu loh. Tapi enak kok. Sosisnya aja.